Shaiman by Shidi. Oh, Mare Shong, Sini Baidi. Siri Sitini, Chini Manero. Rabja Warja, Waruni Manero. Lahanga Pinjarati Sino. Kuturuk Simpai Sekono. Pogita Thangdi, Jadu Shung Pogita Thangdi. Pogita Thangdi, Salai Shung Pogita Thangdi. Pogita Thangdi, Baya Shung Pogita Thangdi. Pogita Thangdi, Jadu Shung Pogita Thangdi. Maidamani dolkania mai pura mayangku Mai shumani dingi mai chumani baili Ukhomani daborok mai tangmani damura Awan sukmani resam romo mai retama pura Pogita Thangdi, Jadu Shung Pogita Thangdi. Pogita Thangdi, Salai Shung Pogita Thangdi. Pogita Thangdi, Baya Shung Pogita Thangdi. Pogita Thangdi, Jadu Shung Pogita Thangdi. Raja kho noyong ma jiling ma o khung poi te dai ma sai ma o bono sini hani ko thuma o ta bu bo tong kho ke thang lai bu ma Mukumung Chini lai buma Jad koli jale bang mamita musamuro Abo bai se sini sini mo Ganti Kharu Suran Debbarma. bin kirang tang regenai disa abo sini kan mung sumu O Takuro, Tapo Bai Khodi. O bukhuro pogita thangdi O Kiting Shong, Shaiman by Shidi. Oh, Mare Shong, Sini Baidi. Siri sitini manai khenero Bupang wapangni, Tanjang manero. Sokha sing sing sokano Resami Shoro, Shomamno. Pogita Thangdi, Jadu Shung Pogita Thangdi. Pogita Thangdi, Salai Shung Pogita Thangdi. Pogita Thangdi, Baya Shung Pogita Thangdi. Pogita Thangdi, Jadu Shung Pogita Thangdi. Jotona bisikitalni hambai te khulumbai kha जों o kaisa chini siri sitini mani khani jati जों kaisa rojak mung rojak laikha hingkai chini mo rojak mungni uddesho hingkai जों chini siri siti chini cultural ba hukumu mukumuni mani khonoi gumajak mani khonoi rongno töyoi ba siniri nani bagoi जों o rojak mungno जों joto pal khai rojak laimani sini o jaga to sini team rok जों khoro buri singsuo tai khoro ningke sini sar koren ke sini sar Dharmendra oro sopalia haikono brono belai na hamai maya pro tani bagin ke sungno jora romani bagi proga se struggle o video no sungno
logi orka haike prika abon bagi drone hamba abo tabuk noroni support nango norok chuba khese haike be nor hamja kese jung tini srai rok no jung o mani rok no jung nubi manai haike jung manja ke tabuk to bang mani no bumung bo manbaya haike ba kubang ma sini mung bo manbaya abon bagi jung o video ni bisingtei kisa sa jotono no next generation no sini renan bagi jung o video no jung khlai chini o video ni main motive kha o cherai rong no tabung ni je next generation ni cherai rong bahai kai chini o kamai thamani manoi khanai rong no sini maya angkai bong no sini nani bong no kai tor nani bong no introduce khainani angkai te kaisa kong khangkai jeng obono preserve bo khainani try khainai o cherai rong no tai chini okra chakra ni bisingo bo je 80s 90s rok kamani boro bo saimi akongo angke borong no bo chung obo o video ni thutei jeng sini nani saimani nani bagi kai tor lai khana angkai asuk no hambai